Malɛ. Ci lɔcdä tɛth kɔn nɛy tin ci video mɛ ci jɛ kam yɛ kɛ jɛn thaak thiaŋ ɛmɛ. Ɛn ram ɛ ruac kɛ yɛ mɛ kiɛ mɛ guiy yɛn ɛmɛnɛ cɔal ɛ Buɔ̱m Dak Lul. Min go̱o̱r ɣöö bä ka̱m yɛ la lɛr kiɛ mɛn bä rɔ la̱a̱t kä jɛn channel ɛmɛ ɣöö tëëkɛ channel mi ca lɛp kɛ kui̱dan kɔn nɛy ti la ŋuɛ̈nɛ. Ci kui̱ wuni kärɔɔdiɛn mɛn ŋuɛ̈nɛ nyiɛɛt bɔnä. La min ku la lɛr thi̱n ɣöö tëëkɛ ti gɔw ti ba lat ɛ rɛydɛ nɛmɛnɛ la ti bi tekɛ cuɔp luaac kä bikɛ tëkdan kɛ kɛn ni thia̱k tinɛ bi kɛn ɛ gɛr. La luɔt nhiam mɛn go̱o̱r kɛ ɣöö ba lat dee a gɔaa lo̱ŋ ɛn ɣöö bia ciötdɛ bia jɛ liŋ ɛn channel ɛmɔ cɔal i̱ Nuer Grace Media and Youth Development. Ala tëëkɛ guäth da̱ŋ rɛw te kɛɛpɛ kä kɔn mɛ nhiam ala riet ɛn cɔal i̱ Nuer Grace Media. Ɛ ɣöö bi kɔn ruacni Kuɔth kiɛ ruacni gua̱ndan kɛ ɣöö diɛwɛ jɛ kɔn diaal kɛ kɔn ji̱ Kuɔth. Banɛ kɛ liŋ rɛydɛ ala banɛ thiecni ti la kɔn cuäŋ ala Christian banɛ kɛ liŋ rɛydɛ. Mɛni ta̱a̱ ca lan kɛ a pastor kɔn lueni kɔn ti gööl. Mɛn rɔ̱diɛn mɛn cɔal i̱ youth development ɣöö ba ŋuɛ̈nä bikɛ tekɛ mi cɔal i̱ cuaŋ cuɔp lo bikɛ cop. Kɛ ca jek tëëkɛ te pen ɣöö bi ŋuɛ̈nä bikɛ cop gua̱th ɛn ci ŋuɛ̈nä. Bikɛ cop. Thiecni tin go̱o̱r kɛn ɣöö bi kɛn kɛ kam nhial kä bikɛ kɔn luäk kɛ kɛ rɛy channel kɛn ɛmɛnɛ. Ɛ thiec ce̱tkɛ ɣöö ɛŋu mi la Nuɛɛri a pen ɣöö bikɛ lɛt kɛ tetkiɛn kiɛ bikɛ mi̱ethdiɛn kiɛ mi gɔaa dee kɛn cieŋ jɛ dee kɛn lat kɛ tetdiɛn. Ɛ bikɛ lɛ gui̱cni ti kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ ɣöö dɔ̱ŋ di lɛ lim ni raan. Ɛnɔnɔ go̱r kɛ ɣöö ba nɔmɔni riɛk ce̱tkɛ riɛk ɛmɔ ba yi̱ kam nhial kä ba ta̱a̱ ba thuk kɛ jɛ ba yi̱ guic. Kä bɛ kɔn luäk bä kɔn i̱ ti la ŋuɛ̈nä kɛ ɣöö bi kɔn rɔ ku luäŋ ɛnɔnɔ. Thiecɛ rɛwdɛ ɣöö ji̱n raan puɔ̱nydu dee guutdu da̱a̱ ŋu ɛmɛ ku kɔn cieŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛnɛ kɔn ŋuɛ̈nä ɛ ji̱n nyal walɛ ji̱n wut guutdu. Bɛ wi̱i̱ aŋu cäŋ kɛl ɛmɛ ku cieŋ ɛ gɔ̱r ji̱n kiɛ ca ji̱ kuɛn kiɛ ni latdɛ lätdɛ mɔnä bɛ wä guutdu di cäŋ kɛl. Nɔmɔ go̱r kɛ ɣöö mi ji̱n ŋuɛ̈t mi go̱r ɣöö bi guutdu bi jɛ ŋa̱c go̱r ɣöö bi nɛy guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛn channel mi ce̱tkɛ channel ɛmɛ. Thiecɛ dɔ̱diɛn ɣöö ɛŋu la kuën la ɛ no̱ŋ ɛ kuëë kä kɔn nɛy tin la ŋuɛ̈nä ce̱tkɛ ram mi kulɛ ruac ɛnɛ. Ŋuɔ̱tdɛ ɛn gat mi tɔt ta̱a̱ kɛ run ti 23 kärɔ̱diɛn. Ala kä rɛy kuën kuëë yɛ thi̱n nɛmɛnɛ. Tëëkɛ ri̱n kä ti ci kuɛɛn but mi la kuën mɔnä mi la ja̱ no̱ŋ ɛ kä kɔn kam wunä kɛnɛ mɛn ɛŋu la ja̱ no̱ŋ ɔnɔ. Nɛmɛ go̱r kɛ ɣöö ba kam nhial kä ba kɔn luäk thi̱n bä ɣöö mɛ la ja̱ no̱ŋ ɛn nɛmɛ kɛnɛ mɛ. Kä banɛ jɛ kulɛ woc jɛ di kɛ ɣöö kuëndan ɛ kui̱ yɛrɛ baŋ kɔn ti gɔw rɛy tekɛ. Nɛmɛ go̱r ɣöö bi kɔn ɛ guic mi ji̱ ram mi go̱r ɣöö ca ji̱ kuɛn walɛ ka̱n yi̱n kuɛn go̱r ɣöö bi ruany ti ce̱tkɛ ruany ti tɔ̱ bikɛ liŋ kɛ ɣöö ci kɛn bi kɛn nɛy ti kɛ jɛ ri̱cdan ɛmɛnɛ kɛ nɛy ti ci bal. Luɔtdɛ ni ɣöö nɛy ti mani kɔn kɛnɛ gua̱ni kɔn bikɛ kɔn la ta̱a̱ ci tek cɛ wä kɛ jɛn kɛ nhiam. Thiecɛ dɔ̱diɛn ɛ ɣöö kä kɔn Nuɛɛri tëëkɛ mi cɔal i̱ business ci kɔn luäŋ kɛ lɛnɛ. Ala mi ci raan dee wä lät lɛpɛ business, ɛ business la wi̱i̱ a jiɛk kɛ kam mɔmɔnɔ. Ɛŋu tëëkɛ mi ci kɔn luäŋ ni ɛ thi̱n ɛn business tëë mi thɔɔl rɔɔdɛ kiɛ ŋunä la business dan la yɛrɛ kɛ ɣöö kä juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ nɛy cieŋ kɔn kɛ rɛy Gambɛla gua̱a̱ ti la buny. Ala cäŋ mi cäŋ ɛ dho̱l mi tɔt la nɛn ɛ gɛthɛ cäŋ la kapɛ ni pi̱w kɛ mul. Run mi ji̱n nɛn i̱ nyɔk bi wä nɛn cɛ wä kä bajaj bi wä nɛn cɛ wä kä thuk kuan. Run bi wä nɛn ni jɛ lo̱ cɛ lɛ lɛt lɛ lɛt ni jɛ kä but mi ɛn tuɔɔk jɛ tɛ tëëkɛ mi la ja pen. I̱ ko ɛn Nuɛɛr ɛŋu business cɔr lot kɔn nɔmɔ ni go̱r ɣöö bi kɔn ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa mi ji̱ ram mi go̱r ɣöö bi pa̱a̱th rɛy tekɛ go̱r ɣöö bi channel ɛmɛ bi jɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö bɛ jɛ luäk kɛ ka̱th tin la kuenyä ni ciaŋ. Mɛn dɔ̱diɛn puɔl puɔ̱ny kä kɔn la dia̱k guic kɛ dɔ̱ŋ mi bä ala baŋ. Nɛmɛ nɛ thiec mi di kɔr thiec kɛ jɛ ala a baŋ puc jɛn puɔl puɔ̱ny kiɛ lat kɛ ni jɛ kɛ tit. Kɛ mi kɔn wä kɔn rɛy cieŋ ni kɔn tëëkɛ mi kɔn a lar i̱ tëëk i̱ duŋ Kuɔth ci jɛn. Nɔmɔ ɛn tëëk kɛ liɛw ci kɔn lat tetɛ Kuɔth a thok pa̱ny tëëk bee kä Kuoth duŋ ni ɣöö nɔ bi kɔn kulɛ bi cieŋ a bi kɔn run ti 20, run ti kuda, run ti 120 kulɛ cop. Nɔmɔ go̱r kɛ ɣöö bi lat kɔn a lo̱ kɛ yuɔ̱ɔ̱p puɔ̱nydan a mɛn nyiɛthdan. Luɔt ni ɣöö tëk ɛn puɔl puɔ̱ny cɛ dia̱a̱n ɛ baŋ ala thuɔ̱k. Mɛn rɔ̱diɛn ɣöö tëëkɛ ti kɔn ka lät ti nhɔk lɔcdan kɛ kɔn i̱ ti la ŋuɛ̈nä ce̱tkɛ go̱o̱r nyiɛɛt kɛ tuar. Ɛmɛn ti kɔ̱kiɛn ci thiec cɛ kulɛ ben nhial ɛn ɣöö mi ji̱ ram mi go̱o̱r ɣöö bi go̱o̱r kɛ nyɛr kiɛ ji̱n nyam mi go̱r ɣöö ba go̱r. Ɛ nɛy dee ji̱ go̱r kɛ jɛ kiɛ ɛ nɛy di go̱r kɛ jɛ kä di tuɔk di ɛ lat mi ce̱tkɛ lat ɛmɔ. Ko mɛn lat kɛ gua̱a̱ ca lat ni ɣöö ca bath ni cuɔ̱ɔ̱ŋdan kɔn nɛy ti la ŋuɛ̈nä. But jiök ni kɔn ni cuɔ̱ɔ̱ŋdun bia yi̱k naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛnä. Ca jiök ni kɔn ɛ kɔn ci go̱r kɛ nyɛr kiɛ kɔn ca go̱r kɛ nyɛr. Ko tëëkɛ luɔt ti kɛn kɛ preference to goal. But ɛ nɛy kä i̱di bi kɔn ɛ la̱t kɛ jɛ ɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Mi go̱r ɣöö bi liŋ ɛn mɛ tɔɔt ɛmɛnɛ ala ti kɛ jɛn stage ɛmɛnɛ go̱r ɣöö bi channel a bi jɛ guɔ̱ɔ̱r ni ciaŋ. Ko ba riet ɛ tɔ̱ bakɛ kula lat kɛ thi̱n. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö rɛy tëëkä muc ti dap kɔn kɛ kɛ. Ala ca jɛ dap kɛ mucdu mi bi la̱t ala jɔɔcɛ ni kuɛ kä duun ɣöö ŋak mi wee di̱t bɛ yi̱k la̱t ni nɛmɛnɛ. Tha̱a̱ŋ guäthni la bi na bathɛ. Ɛ jɛn ala kula lar kɛ ŋak cɛ rɔ bir gɛr kiɛ cɛ rɔ ri̱t. Nɛmɛnɛ muc ɛn ca ji̱ cak kɛ jɛ. Di la̱t di di. Ala tëëkɛ dup ti gɔw ti ca lat gua̱n kɔn kɛnɛ man kɔn ti banɛ wä liŋ mi kɔn rɛydɛ lo̱ŋ. Duɔ̱ɔ̱p in di ran muc cäkɛ dɛ dee jɛ la̱t kɛ jɛ kiɛ mi ci lɛt. Derɛ bath di ko la tuɔɔk kä mi bɛ bath. Nɛmɛ go̱o̱r ɣöö bi kɔn ŋa̱c ɛ gɔaa kɔn ɛ ti la ŋuɛnä. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ ɣöö ciaaŋdan kɔn ɛ ti la naath. Luɔt ni ɣöö kɔn ɛ ti la nuɛɛri la latkɛ i̱ guɛ̈lɛ kɛ ta̱a̱ cieŋkä run ti jɛn ŋuan ti ci duɔth jɔk. Nɛmɛ ni gër ɛmɛ ŋu no̱o̱ŋ ɛmɔ go̱o̱r ɣöö banɛ jɛ liŋ. Ko ti kɔn kɛ nɛy ti ŋoth tekä kɛ baŋ ti di̱t ɛlɔ̱ŋ kä kɔn ko bi kɔn gër ciɛŋkä bi kɔn ŋa̱c gua̱a̱th ɛ gɛɛr ɣöö bi ciaŋ nuäärä i̱ wal kɛnɛ ciaŋ thia̱kɛ bɛ tekɛ gɛɛrɛ. Nɛmɛ go̱o̱r ɣöö banɛ jɛ guɔ̱ɔ̱r ɛn ɣöö ɛŋu la dee kam ciɛŋ nuäärä mi wal kɛnɛ ciaŋ thia̱kɛ nɔ. Nɛmɛ go̱o̱r ɣöö banɛ jɛ. Aŋot kiɛ a leny ni ti ca cäl luay tëë piny. Kiɛ tim pay lat tɛ tëëkɛ ti kɔ̱ŋ koc kɔn jiök ɛn channel ɛmɛnɛ kɛpɛ rɛw. Ala mɛ nhiam ɣöö bɛ ruanyni Kuɔth bɛ kɛ dɛɛk kä kɔn i̱ la ŋuɛ̈nɛ kɔn i̱ ko̱o̱k kɔn Christian kɔn diaal thilɛ ram mi kɛn ci ti luaak Kuɔth. Tëëkɛ thiec ti ŋuan ti la kɔn a gɛy ala thiec nhiam rɛydiɛn ɣöö tëk cɛ bɛc ala tëë mɛn la tëk la ja lɛl a jay. Jay dukɛ tëk bi wee i̱ thilɛ Kuoth. Thiec kä ɣöö i̱ Kuoth ja thi̱n i̱ puc kɔn i̱ ti ŋuan. Tëëkɛ gua̱a̱th mi kɛn wi̱i̱ a kac jɔk kɛ jɛ kɛn wee Kuoth cɛ ti thi̱n. Kuoth kuël ti thi̱n ala thuɔ̱k. Nɔmɔ ni ti kɔn kɛ pastor ti dit lueni kɔn kɛ Protestant kɔn kɛ Mɛkɛn Yesus, Adventist, Lutheran, Presbytery, cucni kɔn ti ŋuan. La tëëkɛ ni ti bi kɔn la̱t ɣöö i̱ Kuoth ja thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱mɛ kɛ duɔ̱ɔ̱mɛ. Mi ji̱ ram mi go̱o̱r ɣöö bi Kuoth bi jɛ ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ kä bi ŋa̱c i̱ Kuoth ja thi̱n go̱o̱r ɣöö bi channel a bi jɛ guɔ̱ɔ̱r. Thiecɛ rɛwdɛ ɣöö ci kɔn ɛ ŋɛth banɛ kɛn kiɛ kɛ kɔn ji̱ kɛn kä. Kɛ tɛm mi ŋɛth kɔn kɛ kɔn ji̱ kɛn kä. Ci kɔn di lɛ luny a luny jɔk luaak Kuɔth mi ci raan wä luaak Kuɔth ci di lɛ wä luny raar. Nɛmɛ ɣöö ŋɛth jɛ ɣöö thil i̱ ŋa̱th kä ɣöö i̱ bi kɛn. Ci tɛ derɛ thiec i̱ bä kɛn ɛ puc mi Kuoth wee ben kɛ ɣöö ŋɛth kɔn ɛ bi Kuoth ɛ bɛ ben. Mi Kuoth bɛ ben bä kɛn ɛ la thuɔ̱k nɛmɛ ni mi thilɛ jɛ kä bɛ jak kä ɣöö bä jiɛn luaak Kuɔth ɛ ta̱a̱ thi̱n kuan ɛ lar mi palɛ kä Mɛkɛn Yesus bɛ jak kä ɣöö bä jiɛn ɛ Mɛkɛn Yesus dɔ̱ŋ dee lɔ kä Baba Jɔ̱ɔ̱n. Okay, ci riɛk ɛn ɣöö wa̱a̱ kä Baba Jɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö ɛ luaak Kuɔth mi tekɛ tradition ɛn mi jaŋ na kä ɣöö bi na cieŋ ɛ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱mɛ kɛ ɣöö mi go̱o̱r kɔn ɛ ɣöö banɛ cieŋ ɛ gɔaa kɛ nɛy kɔ̱kiɛn kɛnɛ Kuoth. Mi cuɔ̱k kä Baba Jɔ̱ɔ̱n cɛ lɔ thil ŋa̱th kɛ mɛn lat kɛ kä Baba Jɔ̱ɔ̱n di lɔ kɛn raar nɛmɛnɛ. Ca go̱o̱r di Christian mi ce̱tkɛ ji̱ ram ɛ guic ɛmɔnɛ. Ca go̱o̱r bi ce̱tkɛ jɛ go̱o̱r bi tekɛ ŋa̱th kä ɣöö mɛn lätdi. Ci pɛn thi̱n ɛ la thuɔ̱k ce̱tkɛ ɣöö mi pal ni Kuoth bi kɛn ɛ la thuɔ̱k go̱o̱r kɛ ɣöö ba yi̱k loc ɛn luɔc mi ɛn thiec mi ce̱tkɛ thiec ɛmɔ ɛn ɣöö ɛn ci ɛn raan kɛn kɛ la thuɔ̱k. Mɛn rɔ̱diɛn ɣöö tëk cɛ nyuɔn. Thilɛ kɔn mɛn cual i̱ future ɛn ɣöö tëk ɛ bi ben nhiam mi bi yi̱k a tëk mi gɔaa. Ɛ jɛn la cup kä ɣöö bi raar rɔɔdɛ ŋa̱p ɔ mi bɛc bɛc mi cɛ jek rɛy tëkädɛ kɛ ɣöö kui̱c ɣöö tëk ɛ tëk mi a bi ben nhiam mi bi tëk bɛ gɔaa bi bɛc. Kɛ lia̱a̱ kɛ ŋuni ti diaal jɛ kɛ bɛc dee bikɛ thuk kɛ jɛ. Ci kɔn ŋɛth bɛ ti thi̱n. Ɛ jɛn bi raar lɔ ŋap kiɛ bi raan nɛy ti kɔ̱kiɛn bɛ kɛ lɛ moc kɛ rik kɛ ŋu kɛ ŋu. Ti ti ni go̱r kɛ nɔ bi kɔn ŋa̱c ala thuɔ̱k kɛ nɔ kɛ gua̱a̱th bi ben bi tëk bɛ gɔaa kiɛ bɛ ŋot lɛt ɛn rɔɔdɛ jiäk ɛnɛnɛ. Mɛn rɔ̱diɛn ɔ di raar ɔ thiec jɛn kä ruadɛ ɛn nhɔk Kuothä. Ko kɔn a wee di̱t ɛn mi ci kɔn luaak Kuɔth bi ri kɔn diaal bikɛ thuɔ̱k. Nɛmɛ jɛn ŋa̱thä te wi̱i̱dan ko ci Kuoth wee mi go̱o̱r yɛn luäk ɛ thuɔ̱k biakä bä yɛ luäk kä ri kun diaal. Duŋni ɣöö la kɔn ku la cueŋɛ ko mi ci kɔn kä Kuoth ɛ. Ɛ riŋ kɔn kɛn kua̱r ni rɔ̱diɛn nɛmɛnɛ. Dee kɔn ni ka̱m duɔ̱ɔ̱r rɛy ŋi̱thkädan ɛn ɣöö Kuoth cɛ kɔn gul nhɔk, cɛ gul cuɔ̱n ni kɔn kä duɔ̱ɔ̱r. Kum ci kɔn ɣä Kuoth mɛn guic kɔn kä Kuoth dee la̱t ɣöö dee kɔn gaŋ kä ri kɔn dee ɣöö rik kɛn wi̱i̱ a rem ni rɔ̱diɛn. Nɛmɛnɛ dee rɔ̱dɛ thiec Kuoth kuël ɛ nhɔk i̱di kiɛ mi nhɔk ɛ ŋu ta̱a̱ rɛy riŋ ti ce̱tkɛ ti̱ti̱ nɛ. Nɛmɛnɛ go̱r ɣöö bi kɔn ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa kɛ di̱i̱ndan kɛ Baibol kiɛ mi guur channel mi ce̱tkɛ channel ɛmɛ. Cä thia̱k ɛ thuɔ̱k, ka̱mä ni kɔn ɣöö i̱ channel ɛmɛnɛ wëë di kɛ ŋu la mission dɛ mɔ ala mɛn lätdɛ ala jɛn ciötdɛ mɛn ca liŋ. Mɛn di̱i̱t ɛn go̱r ɣöö bɛ la̱t ɣöö ji̱n ŋuɛ̈tdɛ liŋ ɛmɔnɛ mi ci liŋ ɛn ɣöö tëëkɛ mi ci rɔɔdɛ la̱t kä Nuer Grace Media and Youth Development. Bi ram mi dɔ̱diɛn bi la̱r ɣöö i̱ tëëkɛ mi lɛ rɔɔdɛ kɛ ɣöö gɔaa kɛ tëkdä kɛ tëkdu kɛnɛ tëk raar dɔ̱diɛn kɛ ɣöö kɔn da̱ŋ diɔ̱k ɛn kɛ ji̱n kɛ ram mi dɔ̱diɛn ɛmɔ mi cieŋ kɔn ɛ gɔaa. Tëëkɛ baŋ ti ŋuan di kɔn ɛ jek, di kɔn puɔl puɔ̱nyɛdan di kɔn ɛ jek, di kɔn guudan di kɔn ɛ ŋa̱c kä di kɔn ɛ jek ɛn ɣöö ɛ mi gɔaa lo̱ di kɔn lɛt kɛ kui̱dɛ kä di kɔn cäŋ ti kɔ̱kiɛn di kɔn ɛ ku rialikä. Mɛn kualɛ liɛm kä ji̱ nyimaar kiɛ dämaar ɣöö ko bi tin diaal tin nɛy ka lät bi kɛn kula cup kä ji̱ kɛ pɛ̈th. Go̱r ɣöö bi mɛn ca gɔ̱r i̱ subscribe bi tuany ko ni gua̱a̱th ɛn ca ruac ca la̱t kɛ jɛ. Bi lɛr ba cupä kä ji̱ kä bi kua wi̱i̱ online ko bi tɔ̱tɔ̱ bi kɔ jek. Ala channel ɛmɛ channel mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Tëëkɛ dup da̱ŋ rɛw ti ba lat kɛ kɛn tin cä kuën yɛn ɛmɛndan. Mɛn nhiam ɣöö ba lat ce̱tkɛ ta̱a̱ ci nyuur kɛ jɛ dɔ̱ŋ di ram mi dɔ̱ŋ dee nyuur kudɛ, di ram mi dɔ̱diɛn dee nyuur kudɛ. Mɛ duɔ̱p kɛl duɔ̱p rɛw dee tëëkɛ cäŋ ti ci thuɔ̱k ala thuɔ̱k ti dee go̱r ɣöö ba kɛ nyuɔ̱th kɔn kɛ thur inɛ kiɛ kɛ ruanyni nath la ba nath ba kä no̱o̱ŋ bi yɛn kɛ guic. Ala two forms, mɛ rɛwdɛ dɔ̱ŋ da testimony, mɛ rɛwdɛ dɔ̱ŋ da wä ba kä no̱o̱ŋ kɛ comedy ni. La ɛ channel mi gɔaa go̱r wä bi raan wä guɔ̱ɔ̱r mi go̱r wä bi tëkdu bi gɛr ala thuɔ̱k a lot ni jɛ ni wä bi cieŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi rundu kuɔr di jɛ da̱ŋ rɛw bi kɛ cop. Go̱r wä bi lat ala ji̱n thilɛ rɔ̱diɛn.